Muito bom dia gente, N sta li ta ben fala un koisa muito kurtu, muitíssimo kurtu. I kuzê ki N sa ta repara, kuzê ki N sa ta repara é ki mudansa na Kabu Verdi é un mudansa mental. I es mudansa sta difísil di ser relevadu. Es mudansa ki ki nu sa ta odja ta ben kontise na Kabu Verdi, ki nu sa ta odja ta ben kontise na Kabu Verdi, es sta en kauza purki kumunikason susial i kumunikason susial i podcast Voz di Povu sa ta traze kes informason ki sistema ka kre pa povu dizenvolve, pa povu ten opinion. Purki povu di Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi dja da un, un pasu en termus psiko sosio kultural. Pulítikus sa ta perde puder, purki kel manera di kumunikason ki izistiba antis, Éra un kumunikason du séklu 20, ki é tilivizon, rádiu, jornal. I teknolojia du séklu 21 é ta aprosima povu, é ta aprosima, é ta pasadu informason, ta ten diversifikasons di kumunikason através di email, através di, di Facebook, através di i, Instagram, TikTok, tudu kes prugrama ki ta izisti atual di teknolojia i e ta ten un inpaktu grandi purki e ta txiga asesu a mon di tudu algen i tudu algen ki sta dispunível a pasa informason e ta pode pasa ki antis pulítikus éra sô pulítikus ki ta pasaba informason éra sô pulítikus ki ta prununsiaba nton es mundu atual Kabu Verdi tanben é inkluídu na globalizason prinsipalmenti nos imigranti i pulítikus i sistema ka kre pa es liberdadi li txiga Kabu Verdi. Sistema di Kabu Verdi é un sistema ki ki kre mantém, ki ka kre ten mudansa. Gentis, mudansa ten ki ten. Mudansa ta izisti. Mudansa é ka mal. Mudansa pa midjór é un benéfiku pa país. Kuandu povu ta kumesa toma se puder, Kuandu povu ta kumesa mostra se interesi, se opinion, povu ta pode da grandi kontributu pa dizenvolvimentu di país. Nu ka pode fika ta dipende sima nu ta dipendeba di pulítikus. Tudu koizas fetu na Kabu Verdi desdi indipendênsia até o atual foi tudu a bazu di pulítikus. Nu obi Aristide Pereira, nu obi Pedro Pires, nu obi Mascarenha, nu obi i, i Pedro Pires otu bes, nu obi i, i Fonseca i nu obi Zé Maria Neves. I tanbê na, na governason nu obi Aristides Pereira, nu obi Pedro Pires, nu obi Carlos Veiga, nu obi Zé Maria, nu obi Ulisses Correia Silva. Si nu repara, é grupus polítikus. ki ta toma disizon ki ta pensa sen povu. Nos antis di tinha es asesu a informason através di Facebook, di vídius, di lives, di mensajens, nu ka meste kureiu pa nu manda karta. Na nos tilifoni nu ten asesu a tudu informason. Nu ten asesu di kon ki nu odja konpanher. Nu ten asesu di skrebe post, di nu kustiona u ki sta mariadu, di nu rivindika u ki sta mariadu ki antis ka izistiba. I pulítikus di Kabu Verdi sa ta perde puder. Kel puder é un puder spiritual, é un puder di manipulason. Pulítikus di Kabu Verdi, pur izénplu, N ta da un izénplu prátiku, nhos odja, i ami N ka pulítiku, Ami N ka ta pagadu, ami N ka ta votadu. N ten más vós di ki pulítiku. I pulítiku ta fika xatiadu pamodi Alex tene má vós di ki Ulisses, más vós di ki Olavo. Algen ta prifiri obi-m di ki obi Olavo, purki bu ta poi Olavo ku Ulisses na un live, pur izénplu. É un monti algen ta koba so fedi purki é un géra di partidu purki povu ka sta kontenti é ka so partidu é ka so paicv ki ta ataka guvernu maioria di atakis a guvernu é ka na parlamentu é nos ki sa ta xinti-l na peli é povu ki ka kre es guvernu li nton kuze ki ta kontise E, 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 e pulítikus di Kabu Verdi, es es sa ta atxa ki es es ta kontinua pa sénpri sima staba na séklu 20. Nhos sa ta odja, na séklu 20, inda sta kel kakaróta entra séklu 21, ki é ku Zé Maria Neves i Ulisses Correia Silva. Nhos odja, gósi li algen ta odja live más di ki tilivizon di Kabu Verdi. Nhos odja ki gósi nu ka ta odja sô jornalista ta pâpia, nu ta odja un monti algen na Facebook ta pâpia ku diferenti temas, diferentis asuntus, koizas ki ta interesa kada di kada algen ten se audiénsia. I audiénsia ki nu tene na Facebook é más fórti di ki audiénsia di un karker kumunikason susial di séklu 20, ki éra sô tilivizon, rádiu i jornal. Éra mintiras i manipulason. Éra korupson, até inda sta korupson. Mas kes kanal li, kazu di Voz di Povu, é un kanal di luta kontra korupson. E ti i Tanzania, ia, e ka so bo, tudu algen ki ta sta na Facebook, nos moku. Gósi li, anos ki ta sta ta faze live, ta faze post, ta faze reel, ta faze tiktok, ta faze kel-li, nos nu sta déntu di povu. Anos nu ka meste ser pulítiku pa nu prunúnsia. I kel-li ta frajiliza sistéma pulítiku di Kabu Verdi. E ka ta frajiliza e ka ta e ka ta frajiliza dizenvolvimentu psiko-sosio-kultural pulítika di Kabu Verdi. E ta frajiliza sistéma di Kabu Verdi. Sistéma, e ka pulítika en si. Na tudu país du mundu. Gósi li pulítikus ta kumesa ten kuidadu na kuzê ki es ta pâpia. Purki mínima koiza ki bu pâpia ki bu manipula, bu ta guardadu, bu ta ben podu el, bu ten dadu kel na róstu. I Kabu Verdi pulítikus ka krê aseita, ka krê mudansa. Pulítikus di Kabu Verdi ka krê. Pa povu prununsia, bu ka ten opinion. Ker dizer, kazu di mi, ami é odjadu komu un algen di prublema. Gentis, xa-m papia ku nhos un kuza li mutu inpurtanti li. Amilcar Cabral. éra odjadu komu un prubléma di sistéma purtugês. Martin Luther King éra odjadu komu un prubléma di sistéma amerikanu na kel épuka, ki éra branku, rasismu. I Nelson Mandela é odjadu komu un prublemátiku na Áfrika du Sul pur kauza di lutas di negrus pa negrus toma ses téra, purki apartheid, kes branku ki sta na Áfrika du Sul, es es ba Áfrika, es é ka di Áfrika, ka nativu di Áfrika, kaba inda más Áfrika du Sul. ki é só pretu ki ten. Ma gosi bu ta atxa txeu branku porque houve un imigrason pa la y mininus nasi la. Branku nasi na Áfrika du Sul, kontrola Áfrika du Sul. Nelson Mandela odjadu komu un prigozu. Tudu kes lider ki ta marka diferensa pa mudansa, tudu ta kondenadu pa sistema. Kel-li é un koiza muitu profundu. Porquê que é muito profundo? É muito profundo porque nos sistema ka kre pa povo ten liberdade. Es autarquia, nhos oi, es autarquia é ka desenvolvimento di Cabo Verde. Nhos sabe kel-li? Es tumada di di autártika na maioria 15 di paicv ki paicv toma y 9 di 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 mpd. Nhos ta atxa ke kela ki é dizenvolvimentu? Pamodi povu di Kabu Verdi inda ka sta kultivadu. Povu di Kabu Verdi ka sta preparadu. Menti di kabuverdianu ten ki ten transformason. Nu ten ki, nu kre dizenvolvimentu di país, nu ten ki muda mentalidadi. É ka partidu ki ta dizenvolve país. É ka pulítiku ki ta dizenvolve país. Ki ta dizenvolve país é tudu i todos i os setores privados. Investimentu na idukason, Investimentu na saúdi, investimentu na oportunidadi, ki é kazu di ekonomia, na undi ki país ta produzi. Un país ki ka ta produzi, e pode troka di partidu, di guvernu, modi e kre, e ka ta ba pa frenti, pamodi e ka ta produzi. Un kanpu Sen agrikultura é pobri. Alen ki txon ten valor, bu ta bende txon, ka sin? Ma si kel txon ta produzi alimentu, kel txon é un valor kaba kel txon ta ser autosustentável, ki ta txomadu PIB, Produtu Brutu, ke kel-li ki ta determina un país. Kabuverdianus i kabuverdiana, imigranti é mais di 50 pur sentu di produtu brutu di Kabu Verdi. Pur enkuantu imigranti ka toma puzison di puder ki un imigranti ten, Kabu Verdi ka ta ba pa frenti. Pur enkuantu ki un imigranti ka sabe inpurtansia ki ten pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, e ka manda bidon, e ka manda karu, e ka ba faze kaza o manda dinheru. Porque sistema ka kre mudansa. Sistema kre mantém o mesma porcaria. O mesmos alguém, o mesmos políticos, o mesmo partidos, o mesmo. Gente, nhos obi li. É nós ki tem ki muda. É dentro di casa ki tem ki muda. Porque político ta toma atenção, centro de atenção de todos e todos. Ka, ka mi, N sa fla na nhos. Porque político ta trabadja ku nos. Ele, es é nos servidor. Nton, si nu fika na es sistema li, pamodi nu ganha Kâmara Munisipal, nu, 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 MPD perde Kâmara Munisipal, Kabu Verdi dezenvolve? Nau! Nhos oia avion? Nau. Nhos oia barku? Nau. Nhos odja agrikultura? Nau. Nhos odja peska? Nau. Nhos oia enpregu? Nau. Abo nada ka sta ta ben muda di manera ki nhos ta pensa? Nau. É un trabadju koletivu. Kabuverdianu ta festeja, festeja, bu ta festeja. Agora N ta fala, kuzê ki é dispôs di festeja? Pulítikus di Kabu Verdi meste un kresimentu spiritual. Pulítikus di Kabu Verdi, sistema ta vive na manipulason. Nu ten un grandi prubléma purki tudu koza ten ki dipende di pulítiku. Pamodi? É pulítiku ki ta ranja-m trabadju, é pulítiku ki ta da kel-li bolsa, é pulítiku ki ten ki faze kel-li. Nau, é ka si. Un país ta dizenvolve kantu ten disentralizason di puder di dizenvolvimentu di país. Si tudu emigranti rizolve na ba invisti na se konselhu, ah, Kabu Verdi ta dizenvolve. Kel-la ki é pulítika. Pulítiku ka ta trabadja na fábrika, pulítiku ka ta trabadja na mar peska, pulítiku ka ta trabadja na, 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 na pastoria, pulítiku ka ta trabadja na kes rabidanti, pulítiku ka ta trabadja. Pulítiku é un servidor di povu di Kabu Verdi. Pulítikus ten ki, pulítiku ten ki, nu meste pulítiku ki ta ntende, ki ta persebe kuzê ki é ser un governanti. Porque ao longos de muitos anos Cabo Verde sta na miséria. Cabo Verde cada vez mais pobre. Nhos, nhos odja, um bes na tempo português nu tinha TACV ta voaba, nu tinha TAP ta voaba pa pra, pa, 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 pa Sal, avião tava apanhar na Sal, que é 45, aquele avião é 45, HIVS, a, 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 HS. Nu tinha mais de 15 barcos na mar. Nhos imajina, nhos imajina li nhos odja ki país ki ta dizenvolve sen transporti kaba go arkipélagu. Carlos Veiga ka poi barku na mar, Zé Maria Neves ka poi barku na mar e Ulisses Correia, Ulisses Correia disse el é dizastre. Ki país ki ta dizenvolve sen transporti marítimu ki é 10 ilha spadjadu na meiu di mar? Nhos risponde-m. Avion ta karega porku? Avion ta karega baka? Avion ta karega saku di arós? Avion ta karega saku midju? Avion ta karega azeiti? Avion ta kuzê ki avion ta karega kes tudu i produtus pexi? karvon, sal, avion ta karega kes produtus di primeiras nisisidadi di povu? Nau. I avion na Kabu Verdi ta munta avion na 100 pur sentu di kabuverdianu pa viaja di ilha pa di un ilha pa kel otu ilha, e si txiga 1 pur sentu di kabuverdianu ki ta viaja di un ilha pa kel otu ilha. Kabu Verdi é un país, é un arkipélagu. Kabu Verdi ta vive di mar. Sen mar nu ka ten identidadi, nu ka ten Kabu Verdi. Purki é mar ki ta konekta-nu. Abo bu ka ta anda di di Santiagu pa Maio, bu ka ta anda di di Brava pa Bovista, bu ka ta konsigi anda di ninhun ilha pa kel otu ilha si bu ka munta barku. Ki ta munta avion é algen ki ten kondisons. Nton, kuzê ki nu odja? Kabu Verdi antis di indipendênsia, tumada di indipendênsia te 1980 pa la, pa 80, 85, 86, purki ami N sta na kel fazi di kriansa, mai, Portu di Mai éra ban di barku. Nu tinha konserva di pexi na Mai, na Bovista, na Son Niklau, na Son Visenti, nu tinha konserva di pexi na tudu ilhas kuazi di Kabu Verdi. Anos nu odja, nu toma Kabu Verdi, dimokrasia, país bira kabesa baxu. Dimokrasia ka foi ben pa Kabu Verdi. Pamodi inda pulítikus ta vive na ditadura i país inpobrese más. Bendedu tudu kes grandis enprezas di Kabu Verdi ki ta jereba postu di trabadju pa koitadu, kazu di EMPA, Sonacol, Transcor. Enprezas ki koitadu ta viveba del, ki ta satisfazeba interesi di koitadu. Kes fábrikas ki nu tinha, nu tinha, nhos obi, nu tinha fábrika di sigaru, ki é di Portu Grandi i tanben di Falkons, na Son Visenti. Nu tinha Sokol, ki Sokal, ki éra sarpatu. Nu tinha Sumol. Son Visenti tinha várius fábrika. Son Visenti ka ten un fábrika gosi. Kel é só pa nhos tene un noson di kuzê ki é dizenvolvimentu. Nu tinha un monti di barku na mar. Mai, nu tinha el. Mai tinha Ilha do Maio, tinha Ilha di Brava, Tinha Djarfogo, tinha e Santiago, tinha Djabraba, tinha Bovista, tinha São Vicente, tinha Santo Antão, tinha São Nicolau. Kada ilha tinha un barku, tinha Djarsal. Kada ilha tinha un barku ku nomi di ilha. Komu é admisível ki gosi nu ka tene barku? Nu tinha peska, nu tinha Ponta Preta, nu tinha Salamanka, nu tinha, nu tinha más di 5 barku di peska, barku grandis di peska, na nos mar ta sirkulaba. Tudu ilhas di Kabu Verdi. Nu tinha konserva di pexi na Mai, nu tinha konserva di pexi na São Nicolau, nu tinha konserva di pexi na São Vicente, nu tinha. Ker dizer, Kabu Verdi dispôs di dimokrasia dadu na Kabu Verdi, fins di 90 y fins di 80, entrada 90, Kabu Verdi perde tudu kel esensia ki Kabu Verdi foi konstruídu. Ka ten nun país ki ta dizenvolve sen produson lokal. Agrikultura di Kabu Verdi nu ta sportaba banana ti pa Purtugal. Gosi nu ka tene banana pa sporta. Nton, pulítikus di Kabu Verdi ten ki kumesa persebe ki nu sta na un era di mudansa. Nu sta na tudu parti di mundu, es globalizason. Imigranti di gosi é ka imigranti a 10 anu atras. Nhos odja, sai nas últimus ténpu di Kabu Verdi 71 mil jóven, nes últimus ténpu, nes últimas dékadas li. Nhos tene sentidu? 71 mil jóven, nhos se kantu é mon di óbra ki sta la? Nhos sabe kantu é konhisimentu ki podia serba inplimentadu na formason? Kantu produtoris, kes en todos sentidu, na idukason, na saúdi, na suguransa, na disportu, na kultura. Jóvens sai di Kabu Verdi mon di óbra. Óra ki bu país ta ta perde mon di óbra jóven, kes ki sai é kes mon di óbra di kes más kualifikadu ki podia serba. Purki koitadu ka ta sai ku dos kantiga. Pa un koitadu sai di Kabu Verdi, la di São Nicolau pa ba pa Purtugal ou pa Merka ou pa undi ki for, é más difísil ki un algen ki ta sta na praia, ki se mai ta trabadja, ki ten un kondisons ki. Djentis, é un rialidadi. Abo algen ki sai é kel ki tinha kel ki éra ménus póbri. Pobreza ten. Ten kel ki é más póbri, ten kel ki é ménus póbri. Nton, Kabu Verdi sta na un mudansa mental atualmenti. Dja nu kumesa ta repara ki es kanal i otus kanal na Facebook ta da asesibilidadi a informason. Purki kabuverdianu ta dipendeba di pulítiku. É óra ki bo odja Zé Maria Neves ta papia, pa bo da palma. Ó Ulisses, ó Ulisses mesmu, ó Carlos Veiga, ou Pedro Pires. I tilivizon ta daba notísias sô di pulítiku. I gósi li, es ta odja-m komu un prubléma. Sta algen tanbê ki na Kabu Verdi ki ta benefisia di sistéma ki é parti di pulítika. Es ta atxa ki Alex ka ten, pamodi Alex é un algen prigozu, Alex ta papia txeu pamodi pulítika. Nhos obi un koza li, ami é más inpurtanti ki un karker pulítiku déntu di Kabu Verdi. Abo é más inpurtanti ki un karker pulítiku déntu di Kabu Verdi, pamodi dôs ténpu es ta koredu kel. Abo bu ta kontuina na mésmu puzison ki bu sta, bu ka ta muda. Anos imigranti nu ten un puder inkondisional ku Kabu Verdi. É ka partidu ki ta promove-nu, é ka pulítiku ki ta promove-nu. Ki ta promove-nu é nos trabadju ki nu ta da kada un di nos na país ki nu sta. Fransa meste, pamodi ki kabuverdianu sta na Fransa? É pamodi é mestedu na Fransa. Pamodi ki kabuverdianu sta na Holanda? Pamodi é mestedu na Holanda. Pamodi ki kabuverdianu sta na Purtugal? É pamodi é mestedu na Purtugal. Pamodi ki kabuverdianu sta na Merka? É pamodi é mestedu na Merka. Na undi ki un kabuverdianu sta, é pamodi é mestedu la. É ta kontribui pa dizenvolvimentu di kel país ki é ta sta. Agora N ta faze un pergunta, povu di Kabu Verdi ki sta na Kabu Verdi ta kontribui pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi? Nhos risponde-m. Povu di Kabu Verdi ka ta, ka ta, ka, e ka ta, e ka ta kontribui pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi porque ka ten oportunidadi. Porque polítikus torna. Un Cabo Verde não é um país de produzir desemprego. Cabo Verde ta produzi desemprego. Ulisses entra, é feita de 45 mil postos de trabalho. Em vez de 45 mil postos de trabalho, bai pa más di ka se kantu mil kabuverdianu perde trabadju. Fladu tive un perda di 27 mil postu di trabadju na Kabu Verdi. En vez de da, e, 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 en vez de da, e kria 27 mil dezenpregu. Kuzê ki ta signifika? Algen ki ta sta na enpregu ki koredu kel TACV. Ke, txeu, na Kabu Verdi, na Kabu Verdi, dipôs di dimokrasia, dezenpregu tendênsia aumentou. Pamodi bo sô EMPA, kantu funsionárius ki EMPA tinha? Kantu funsionárius ki TACV tinha? Kantu funsionárius ki Transcor tinha? Kantu funsionáriu ki es fábrikas di peixi tinha? Kantu funsionáriu ki ki Sonacol tinha? Kantu funsionáriu di tudu, nhos odja un monti, so, i Socal tinha, Sumol tinha, i Falcões, i, i Falcões i Porto Grande, ki era kel sigaru tinha, i, i kel di, kel di, kel di, kel di konserva di atun, di, di, mo ki se txomal na São Vicente, un nomi si ke se txomal, dja N skese. Kabu Verdi, kantu agrikultor ki dexa di ser agrikultor, seka. Kantu piskador ki dexa di ser piskador, pamodi ka ten kondisons di peska, skapa, kaba. Prugrama ki povu ta viveba del pa tinha trabadju, pulítikus kaba kel moku. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi ka sa persebe ki a es es foi un entravi pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Ok, fazedu Asenbleia Nasional. Ken ki faze Asenbleia Nasional? Xinês. Ken ki faze Palásiu di Guvernu? Xinês. Ken ki faze Kanpu Grandi? Xinês. Kes tudu investimentu ki fazedu na Kabu Verdi é ka traze postu di trabadju sustentável. Nu ten turismu, turismu tudu é fransês e europeu, tudu é fransês, italianu, é só europeu. Na Sal e Bovista, un kabuverdianu ka pode ba turismu na Sal e Bovista, é ka ten kondisons. Abo dentu di bu ilha bu ka ten kondisons. Se bo é un profesor, fla-m un profesor pa ba ten dos semana na Sal, na kes otel. Gentis, é ka ta bai pamodi dinheru txeu dimás, a non ser se é un trafikanti di droga. Abo ka sa ta paga un noti 8 kontu, ah, 8 kontu pa bu durmi sen falau na kumida, sen falau na otus kustu. Bu ta ten 10 dia 80 kontu. Ki imigranti sa ta 80 kontu pa ba durmi na otel la na Sal di Boa Vista? Ki ta mora na Praia ou na São Vicente? El ka ta bai pamodi vensimentu di pesoa ki sa ta trabadja, dinheru ka sa ta txiga, tudu kuza sa karu. Nton país ka ta produzi. País ta dipende di ajuda internasional i pulítikus ta resebe ajuda internasional, país ta enpobrese. Pamodi ajudas nunka. Nhos txeu fla nhos un kuza, tudu ajuda ki dadu pa Kabu Verdi, dadu ajuda pa fazedu ospital, fazedu 5 milhons di euro. Pulítiku ta fla e ka dadu dinheru i ami N tene prova ki e dadu. Nhos odja, nhos odja algun fábrika, pulítikus ki tudu ajuda ki es pidi, fazedu algun investimentu sustentável na Kabu Verdi? Sustentável ta signifika ki ta kontinua ta produzi ti fin du mundu. Anos nunka nu oi, nu ten so pulítiku ta da dinheru, nu ka ta sabe dinheru na undi ta bai. Nu ka sabe si ta fazedu ku dinheru. Mi ka sabe, ami, ami kel-li N ka ta persebe. I Kabu Verdi sta na mais di 180 pur sentu di dívida, kuazi dobru ô si ka sa dobru di pur sentu di dívida, dja pasa 100 pur sentu, 80 pur sentu, staba 160 pur sentu a 8 anu atrás. Kabu Verdi sta na un rumu ki ka ten rumu. Kabu Verdi ka ten nin rumu. Agora, nos ki ta faze live, nos tudu ki ta faze post, nhos repara, Djentis, ka nu konpiti, kada un di nos ta bende nos produtu, nu ta oferese nos produtu a merkadu. Ami é ka más intilijenti ki bo, abo é ka más intilijenti ku mi. Anos nu sta li ta faze disentralizason di kumunikason. Ten algen ki é na disportu, nhos ta repara pa mi, N ka ta papia di futebol, N ka ta papia di di disportu, di basketebol. Nhos repara, nhos ta oian tanbe ka ta papia di kes kuzas di leviandadi, di trosa, di xuxadera. Nhos ka ta odjan na kel-li. Kada algen é na di se ária. I jornalistas di Kabu Verdi inpobrisi. Jornalismu na Kabu Verdi inpobrisi purki pulítiku senpri kontrola jornalista. É ka gosi nau. Pamodi gosi li nu ta fla, ah, jornalista ka tene vós. Nau, jornalista ka tinha vós desdi inísiu. Pamodi jornalista ta viveba dentu sistema, ki é un sistema ditador. Kabu Verdi ka konxe dimokrasia. Pulítikus ka sabe kuzê ki é dimokrasia. Dimokrasia bu ta ten dentu di kaza di bu mai ku bu pai. Nu ka inxinadu dimokrasia na kaza di nos mai ku nos pai. I anos nu krexe sen dimokrasia. Si bu mudjer fla-u un kuza, bu mudjer ka pode fla-u. Si bu fidju fla-u un kuza, el é bu fidju, el ki ten ki obi ku bo. Si bu sta tortu, ningen ka pode koriji-u, ka pode koriji-u nau, fla-u ki di faktu es koza li ka sta dretu. Nton nu ten un sosiedadi diskontroladu. É pur isu ki lives ki anos nu ta faze, es trabadju ki nu sta ta dizenvolve, é un trabadju ki bali oru. Kel trabadju li ki nu sta faze é más di ki di Ulisses, é más di ki di Olavo, é más di ki guvernu di Kabu Verdi. Pamodi guvernu di Kabu Verdi da povu pobreza i mizéria. Alex sa ta poi lánpida na menti di povu pa odja pobreza i mizéria ki nu metedu nel pa nu pode sai fora del. É ka pamodi dja nu ganha Kanbra Munisipal ki é tomadu 15 kanbra ki tudu algen sta kontenti. Agora, gentis, nu ten ki muda es mentalidadi. Nau! Nu ka pode fika ta dipende di ganhu di Kanbra Munisipal. N ta faze un pergunta, Kuzê ki bu sa ganha ku Kanbra Munisipal dja mudadu di prizidenti ô di partidu? Dja nu ten 35 anu na el. Ago N sa fla-u go, kuzê go ku ta da bu kabésa? Kuzê ki bu ta faze pa bo? Kual é dizenvolvimentu ki bu ten? Kual é prugreson ki bu ten? Kual é mudansa ku faze na bu vida pa bo ku bu própriu vida? Kual é pozisionamentu ki bu faze? É pur isu ki pulítikus ta txan ignoranti. N odja un mos fla sin, pur isu ki pamodi N sa ta papia verdadi, ka sin? I i pulítikus ka ta kre ben bu live. Nhos intende un koza li, pulítiku é ka más inpurtanti ku ningen di Kabu Verdi. Ami nha trabadju é ka pa pulítiku. Ami nha trabadju é pa menti di povu, pamodi é vós di povu. Pulítiku ta djobe nhos na kanpanha. Pulítiku ta djobe nhos na, ta bati nhos na porta ta pidi nhos votu. Pulítiku óra ki txiga na bo e sa ta pidi-u un kuza. É ka bo, é ka sa ta ba leba-u. Nunka un pulítiku ta leba-u un kuza. Un pulítiku sénpri ta ba pidi-u. E ta ba prometeu. Nunka pulítiku ta da-u. Óra ki pulítiku ta da-u un kuza é pamodi es sa kunpra bu votu, es sa kunpra bu konsiénsia. Pulítiku ka ta da-u amor, pulítiku ka ta da-u atenson, pulítiku ka ta sabe di bu família, pulítiku ka ta inporta ku bo. Ninhun pulítiku ka ta inporta ku koitadu. Purki si ta inportá ku koitadu, desdi kel 90 pa gosi nu ka tinha un mizéria nstoiradu na Kabu Verdi. Tudu dos partidu goberna Kabu Verdi. Ma es ultimu, es ultimu guvernu li, kel é un disgrasia. Nton, kuzê ki ta kontese? Nu prisiza di un novu vizon. Nu prisiza di un novu rialidadi. Nton, anos nu ka ta ivolui, ka? Kabuverdianu ka kre ivolui. Kabuverdianu, ker dizer, bu ta stanka un bes. Oh, abo é di, abo é di MPD. Nhos odja un kuza, kuzê ki sta ben kontise li? Nhos obi kuzê ki sta ben kontise li? Nhos pripara, nhos obi kuzê ki sta ben kontise. Kabu Verdi sta ta ben entra na un krizi pulítiku. Pamodi pulítiku ka sta priparadu pa es era li di Kabu Verdi. Kel pulítiku, vida pulítika ki ta viveda a 10 anu atras ô 8 anu atras, ô 6 anu atras, é ka o mesmu ki atual. Purki gósi, anos nu sta riba di pulítiku. Gósi nu sta riba di sistéma. Gósi nos tudu sta konekta, nos tudu ten opinion. Nton pulítiku ten ki konpo postura. Nos nu ka oia pulítiku ta ser lebadu tribunal. Nu ka oia pulítiku ta fazedu invistigason. Si di ba kadia, pulítiku ten ki ba kadia. Pulítiku é ka Deus. Na Kabu Verdi, sistéma di Kabu Verdi é un sistéma koruptu. É un sistéma ki bu ta roba, bu ta promovedu. Kuantu más bu roba, más bandidu bu fika na sistéma pulítiku, más promoson bu ta ten. Pulítikus di Kabu Verdi é un vergonha di Kabu Verdi. Purkê? Purki Kabu Verdi ka devia staba la. Agó gósi, atualmenti, povu ta vive ku 90 skudu. Anos nu sta na 90 ô nu sta nen na 90, algen ka ta viveba ku 90 skudu, ma kumida tinha txeu. Nhos ta lenbra? Un bês algen ka ta viveba ku 90 skudu, bu ta atxa tudu algen ta pode kunpra un banana. Gósi un kilu di banana é 300 skudu, 200 skudu na praia. Na Bovista i Sal algen ka ta pode kume banana pamodi un banana 50 skudu, 40 skudu. Si abo bu ta vive ku 90 skudu pa dia, mo ku ta kume? Nton país é ka ganha kanbra munisipal ki tudu algen sta kontenti. Ya nu sta kontenti, ovi mudansa na kanbra. Agora N ta fla, ovi mudansa na bu vida. Ah, nhos responde-m. Ovi mudansa na bu vida? Kel é un pergunta ki N ta faze tudu kabuverdianu. Ovi mudansa na bu vida? Kuzê ki bu ganha ku mudansas ki foi fetus na Kabu Verdi di un partidu pa kel otu? Nhos responde-m. Povu di Kabu Verdi ka ta analiza storial. Kabuverdianu ta skese di onti. El ta skese di algen ki maltrata-l onti. El ta skese di algen ki da-l pobréza onti. Kel omésmu algen ki ta torna ben pa frenti, ta torna ben konduzi-l. Ki dia ki bu ta dexa ségu konduzi-u? Abo, es trabadju ki N sta na li é un trabadju pa nos fidju, pa nos nétus i nova jerason. Purki txeu imigranti ka sta priparadu pa es mensajen. É ka tudu algen. Purki na tudu país du mundu dizenvolvidu i podcast tene más puder di ki propriamenti pulítiku. I pulítikus sa ta seta algen ki ta faze podcast. Pamodi pulítikus krê pa bu ser un robô. Kel ki es fla-u é kel ki bu debe faze. Nunka ka bu dexa algen konduzi-u. Nunka ku dexa algen disidi pa bo. Nunka ka bu intrega bu liberdadi a mon di otu algen. Nunka ka bu entrava bu kapasidadi pa bu substitui pa kapasidadi di otu algen. Nunka ka bu para bu sonhu pa bu fika na sonhu di otu algen. Purki kuandu kel algen ka kreu, el ta bota-u. É pur isu ki es luta li é kontínuu. Txeu algen kabuverdianu ta fla, Alex, abo kanpanha dja kaba. Alex, abo tinda bu ka para. Ba diskansa, ba kel-li, ba kel otu, ba kel otu. É algen ki ka tene interesi na transformason i na mudansa. Vida é tudu dia, tudu minutu nu sa ta ta muda. Si nu ka muda, mudansa ta muda-nu. Ô pa midjór ô pa piór. Bu ta deta riba di kama, bu ta ten un anu detadu, mudansa ta txiga na bo tudu dia. Ku atxa pamodi bu a sukundi, mudansa ta, ténpu ta para, bu ka ta muda nau. Tudu prubléma si ka ser analizadu di fundu, si bu ka analiza prubléma, bu ka kria soluson di prubléma, modi ki prubléma ta rizolve? Nhos responde-m. Si é bo ki kria prubléma, si é pulítiku ki tene-nu na tudu kel prubléma li, situason mo ki país sta. É ka povu ki tene es situason li. Pamodi povu na kel ténpu ka tinha liberdadi. Gósi ki povu sa ta odja live ki sa ta prende alguns kuza, ka sin? Ok. Ken é kulpadu di mizéria di nos povu? Nhos responde-m. Bu ta kontuina ta kridita no mesmu manipuladoris? Bu ta kontuina ta kridita no mesmu mintirozus? Bu ta kontuina ta kridita no mesmus koruptus? Bu ta kontinua ta kridita na un mésmu algen ki ka ten nada di da-u? Responde-m. Gentis, dja sta na óra di nu odja verdadi. É pur isu ki es kanal li izisti pa kel-li. Kabuverdianus i kabuverdianas, ami N ta kridita na putensialidadi di nhos. Ami N sabe ki abo é ka sima bu sta i nos povu é ka sima sta i Kabu Verdi é ka sima sta. Kabu Verdi é un país riku. En termus populasional anos é joven. Un país ku populason joven é un rikeza. Japon sta na un krizi ki se populason é envelhesida. Munti país na Europa dizenvolvidu sta na krizi pur kauza e tene un populason envelhesida, e ka tene un populason reprodutora. Kel-li é un rikéza. Es ta txoma-l rikéza rekursus umanu du futuru. Kabu Verdi ten mar. Maior rikéza di Kabu Verdi é mar. Mais di 99 pur sentu di rikéza di Kabu Verdi ô di stenson jeográfika di Kabu Verdi é mar. Na meiu di Osianu Atlántiku. Ki é un dádiva ki Deus da-nu. Kel-la é más di ki diamanti. Diamanti é ka diamanti, pitróliu, oru, es é ka renováveis. Renováveis signifika é ka sustentável. Sustentável e renováveis é o mesma koisa. É ka ta, é ka ta repõe. É ka midju ku ta poi na txon, ta da spiga di midju, dipôs ta tra 10 midju ta poi na txon, bu ta kume kel midju, dipôs ta ben da-u más 10 pé di midju. É ka si nau. Diamanti óra ki bu tra, bu, diamanti ka ta pari diamanti. Oru ka ta pari oru, pitróliu ka ta pari pitróliu, prata ka ta pari prata. Mas banana ta pari banana, pexi ta pari pexi, ta, ta, ta reproduzi pexi, tudu baka ta pari i bixeru, kabra ta pari kabritu, ser umanu ta pari omi. Nton, kel-li ki é sustentabilidadi, ta kontinua ta produzi. Agora, diamanti e ta ben paradu kresce, pamodi txeu país dja ka ta ben dexa tradu ses rikezas di rekursus umanu, rekursus umanu, rekursus naturais. Pitróliu ta ben da nó na mundu, ma bo ka ta produzi pitróliu. Bu ten pitróliu, bu ta refina pitróliu, ma bo ku tra pitróliu, bu tra, bu tra, bu tra, bu tra, bu tra, dia ki kel fonti di pitróliu ki es ten na subsolu kaba, ka, bu ka ta konsigi tra-l di la mas. I tanbê oru, oru, pur isu ki gósi sa ta djobedu oru ta guardadu, pamodi oru ta ben subi di présu. Purku oru ka ta pari oru, abo ka pode inventa oru, bu ka pode inventa prata, bu ka pode inventa diamanti. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Kabu Verdi ten mar ki mar ka pode kaba, pexi ka ta kaba. Ka ten nada di mar ki ta paradu. Nu ka ta splora nos mar. Nton, pamodi pulítikus di Kabu Verdi Não, mar ka bendedu. Mar, nu sta dentu di mar. Bendedu mar, ma nu fika dentu di mar. Ten manera di nu konsigi. En vez di nu tinha, nhos odja un, nhos odja un, un asuntu. Txa-m faze nhos un kuza. Xinês é ton intilijenti ki el da-nu Asenbleia Nasional. Gentis, Asenbleia Nasional ka ta tra, é ka sustentável, é ka ta produzi. N ta faze nhos un pergunta muitu inpurtanti, Kuzê ki Asenbleia Nasional, kel obra, kel, kel tudu investimentu ki xinês faze la, produzi pa Kabu Verdi? Asenbleia di Diputadus, bu pode faze-l si kre e baxu pé di arvi. Es diskuti un tema. Ô na un lugar kualker, ô na un skóla, ô na un, na un, na un spasu kualker, na un kaza grandi, na un salon. Bu pode faze asenbleia na undi ki for. Asenbleia é algen ki ta muda, é ka kel óbra la nau. Kabuverdianus é un povu atrazadu. En vezis di es pidiba asenbleia, en ves di es pidiba palásiu di govérnu, en ves di es pidiba kel kanpu grandi ki ten, es faze un kanpu na praia, kel la ka sabe riba di ka sabe pundi, kel kanpu ka ta dau nada, kel kanpu ta jugadu talvês un bês pa anu ô dôs bês. É un lokura! Pamodi nu ten ki ten un kanpu relvadu. En ves di kel kanpu, es podia poba barku na mar. En ves di kel, di kel, di kel asenbleia, kel asenbleia la ta da un pilon di ospital. Nu ka tinha ivakuason, nu ka tinha tudu kes disgrasia ki ta kontise. En vez di palásiu di guvernu, fábrikas di konserva di pexi na tudu, na, na uns 4 ô 5 ilha. Bu sabe kantu mon di obra ta jereba na tudu es trabadju li? Kabu Verdi, pulítikus da-nu mizéria. Pulítiku krê bende un Kabu Verdi ki ka izisti. Kel Kabu Verdi ki pulítiku ten na kabésa, kel-la ka izisti. É só promessas. Na undi 11 avião? Na undi 45 mil posto di trabadju? Na undi hospital? Na undi emprego pa jovens? Nhos respondem. Na undi? Na undi ki Cabo Verde ta produzi? Qual é produto bruto di Cabo Verde? Kuzê ki Cabo Verde ta produzi? Em pleno século 21. Si emigranti ka manda, emigranti é más di 50 pur sentu di produtu brutu di Kabu Verdi. Pamodi emigranti ta manda dinheru. Emigranti ta manda dinheru, diviza pa Kabu Verdi. Emigranti ta manda kumida. Emigranti ta manda medikamentu. Emigranti ta manda karu. Emigranti ta ba faze kaza. Imigranti ta manda kontentor, imigranti ta manda bidon. Tudu kel-la é dinheru ki nu sa manda pa Kabu Verdi. Agó, kuzê ki Kabu Verdi ta manda pa fóra? Nhos responde-m. Kuzê ki Kabu Verdi ta manda pa nos diáspora? Ki produtu ki Kabu Verdi ta oferese-nu na diáspora? Nhos responde-m. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi é pulítikus atrazadu. Nes 90 pa atualmenti kuazi 35 anu di dimokrasia, Kabu Verdi ovi un dikréshimu. José Maria Neves faze aeroportu internasional, 3 aeroportu internasional, nu ka ten avion. Ya, aeroportu internasional é muitu bon. Ago non di avion. Abo mo ku ta ten? Na ki país du mundu ki bu ta faze aeroportu di ka se kantu milhons gastadu pa faze aeroportu, ago bo ka ten avion? Abo faze aeroportu pa avion di stranjeru ben xinta na bu na bu país. Se pa nu tinha aeroportu di kela sen avion é midjor nu fika ku nos avion sima nu staba. Kel dinheru ta sirbiba pa otu kuzas dentru di Kabu Verdi. I nu panha aeroportu Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva panha nos aeroportu da na 20. Pamodi Kabu Verdi ka ten kapasidadi di jera un aeroportu. Kel é ki raiu di país ki é nos é? Un guvernu ki ta rinka un aeroportu, ki aeroportu é porta di Kabu Verdi. Pamodi barku é pa traze kumida. Barku é pa traze karu, kontentor, bidon, ma ki ta traze algen é Kabu ki Kabu Verdi é aeroportu. Abo aeroportu é porta di bu kaza. Abo mo ku ta panha porta di bu kaza, bu ta bu ta bende porta di bu kaza, nen si bu kre entra bu kaza bu ka ta entra. Pamodi abo dia ki vinci kansela aeroportu ka ten voo pa Kabu Verdi. Si vinci disidi pamodi nau, nu sa ta suspendi duranti un mes ka ten ka ten aterajen di avion na Kabu Verdi. Pamodi es kre nu nu ta atera riba txada, nu ta atera na mar, ka ten nun aeroportu, ka ten ningen ki ta tra. Purke? Purki é el ki ta diministra aeroportu. Nu panha nos aeroportu nu poi na mon di vinci. No, oh Daniel, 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 bo bu sa ta, bu sa ta, bo bu sa kria konfuzon ku bu própriu kabesa pamodi bo é di partidu. Anos li nu sa fala pa povu. Pulítikus di Kabu Verdi ka sa ta traze nada di bens pa Kabu Verdi. Kuzê ki povu debe faze é nos ki é pa toma disizon. Dja nu sta na óra, nu ka pode fika sima nu sta. Es governo tem ki kai, tem ki kai. Agora, N ta fla-u, abo bu ka ta kai. Bo ki, abo bu ta fika ku mesmu pensar. Ora ki PICV entra, se kada bu ta kore kel, bu ta poi kel otu. Bu ta torna fika, bu ta fika si. Bu ta fika moda panparida o. Nau. Kual é mudansa ki abo bu sta faze na bu vida? Kel-li, kel-li, é li ki sta inpurtánsia. Kual é mudansa ki abo bu sta faze na vida? Nhos imajina, si tudu nhos ki ta sta na live nhos ta pensaba na un dimenson ku menti abertu, moda mi N sa ta traze es informason li. Si nu tinha un 1000 algen moda Alex ta pensa si, nhos ka txaba pamodi ami é mi so ka? Es ta korta-m vídiu, es ta blokia-m, es leba-m tribunal, es faze-m. Nhos imajina go 1000 Alex ta pensa si, ta papia si, modi ki nu staba? Djentis, ó Daniel, li é ka PAICV. Kual é mudansa ki u faze na bu menti pa bu vida, pa bu da un kontributu pa Kabu Verdi? Kel-li ki é pergunta ki N ta faze-u. Xa-m para-u li sin, na Daniel, purki es vídiu li é spesifikamenti individual pa nu intende nos pesoa. Kuzê ki bu muda na bu menti pa bu da kontributu pa Kabu Verdi? Risp, Fla-m un kuza. Responde-m kel pergunta li. Li, abo ser PICV ô mpd ô cid ô kel-li, kel-la ka sta faze ninhun diferénsa. Nhos ten ki diskoloniza. Kabuverdianu ta móre pa PICV, ka ta móre pa se dizenvolvimentu psikolójiku. Pamodi? Kabuverdianu ta móre pa mpd, ka ta móre pa se dizenvolvimentu psikolójiku. Pamodi? É kel-li ki pulítikus ta krê. Pulítikus ta krê ten kontrolu di bo. Pulítikus ta krê ten influénsia sobri bu opinion. É bo ki bo ki debe ten influénsia sobri pulítiku, ma é el ki ta sirvi-u. PAICV, MPD é un partidu. É sinplismenti un partidu. É ka nada. Un algen ki é PAICV, ku un algen ki é ka PAICV, un algen ki é MPD, un algen ki é ka MPD, é kel mê. Ka ta faze diferénsa na Kabu Verdi. É un paranóia ki nhos ten na kabésa di fla mi é MPD 100 pur sentu, ami é PAICV désdi ténpu ki di kel. N ta fla-u, kual é mudansa ku faze na bu vida? Pamodi ku sta na stranjeru? Pamodi ku ka sta ta vive na Kabu Verdi ku tra ku trabadja na Kabu Verdi? Pamodi pamodi ki nos imigranti nu ka sta na Kabu Verdi? Ami é kel-li ki é trabadju ki N sta na el. Pamodi ami é fora sistema. Ami é ka dentro sistema. Tudu algen ki é di MPD, tudu algen ki é di PAICV é algen di sistema. Nhos ta faze parti du sistema. Ami é ka di sistema. Ami é un revolusionáriu. Ami é un algen ki ta odja mudansa. Ami é un algen ki ta obi kel otu algen. Ami é un algen ka inporta si bo é PICV, bo é MPD, N ta xinta na nhos meiu, N ta pode obi nhos dos. Sikre nhos sta na géra ku konpanheru, nhos da ataki, nhos faze leviandadi, ma un ta difende kel-li, kel otu ta difende kel-li. Ami, ami é ka kel, ami é povu. Tudu partidu ki ta traze benefísiu a un povu, ami é el é. Ami é ka partidu. Nton, es mentalidadi li di algen transforma se alegria, se se kapasidadi, se puder transmitidu pamodi el é di un partidu, abo é un pobri. Tudu algen ki ta difende, primeru di tudu, ami é kel partidu, ami kel, abo é pobri. Nhos diskulpa-m, ma verdadi ten ki ser dita, abo é pobri. Na Merka algen ka ta mata kabesa pa dimokratiku ku republikanu. Anho sta dodu o kuzê? Na Merka algen ten tenpu diskuti republikanu ku No, Trump ki ta ba papia, ki ta briga el ku prezidenti kal es sa ta konkore. Agora, si ami ami é republikanu, abo é dimokratiku, nu ta trabadja djuntu nu ta diskuti. Pamodi? Es sa ta paganu nos renda, es sa ta paganu nos vensimentu, es sa paganu nos tilifoni, es sa ta paganu nos fidju kumida. Es ta paga-nu nos suguru? Es sa ta paga-nu algun kuza? Nau! Nton, pur isu ki es li é muitu inpurtanti. Pur enkuantu Kabu Verdi, agó, nhos imajina, kel-li é dimokrátiku i republikanu, ki é país dizenvolvidu, riku. Agó, PICV ten dinheru, MPD ten dinheru, tudu é ka so ajuda ki es ta pidi. Es ten algun kuza ki ta produzi dinheru? Na Mérka é bilionárius, enprezas, é algen ki ta finansia partidu. Na Kabu Verdi ken ki ta finansia partidu? Ken ki ta finansia partidu? É banku ki na épukas di ileisons ta ta ba fazedu kel investimentu na banku ki é pa banku inpresta pa uma kasta di dinheru tras purki kada votu é 250 skudu na Kanbra Munisipal. Tudu kes algen Tudu abo partidu, en vez di bo ke pa ganha ku partidu, partidu ta ganha ku bo. Oh, oh Daniel, Daniel, mudansa mental. Abo bu ta faze o mesmu trabadju ki tudu imigranti ta faze. Abo i ka spesial. Ki spesialidadi ki bu ten diferenti ki otu kabuverdianu? Para bu pensa ben. Ka li N ka sa digriniu, N ka sa ta dixiu, nau. N ka sa kontra bo, nau. Abo é más di ki kel ki abo é la. É kel-li ki N kris fla-u. Kel ki bu sa ta fla li, bu ta faze isu tal, kel é ka nada. Pamodi tudu algen ki sta li na Mérka ten un funson li na Mérka pa trabadja i na Europa i na tudu lugar. O memu ku bo. Agora N sa fla-u, kual é diferensa ki bu sa ta faze go na Kabu Verdi? Bu abri un skola? Nau. Bu abri un jardin? Nau. Bu abri un kau di formason? Nau. Bu abri un koiza di klinika? Nau. Bu abri, bu ten un enpreza? Nau. Bu ten un industria? Nau. Bu ka ten nada na Kabu Verdi. Bu ten kaza? Nada. Bu ka ten nada ki é autosustentável. É kel-li ki é kiston ki sta en sima da meza. Kabuverdianus i kabuverdianas, es sistema di kabuverdianu ta pensa ten ki ronbadu. Imigranti ten ki ronba es ideia li. Tipo, manda, Daniel, manda 10 karu Kabu Verdi, bu, bu, bu analfândega, bu ta, si bu ka ta, si, si bu ka ta, sta bu ta para hospital. Manda 10 karu Kabu Verdi. Manda 10 karu Kabu Verdi. Bo, bo, mo, eli, sta bu ta para N ka sei nen na undi. Pamodi kuzê ki ta kontise? É li ki sta diferensa. Nos nu ten ki muda es mentalidadi. Kabu Verdi ka ta muda ku partidu, ku prizidenti di kanbra. Kabu Verdi ka sta muda ku prizidenti di kanbra, nha jenti. El e ta diministra. El é ka mudansa. Mudansa sta na produson lokal pa ekonomia subi. Ka ten un país ki ta dizenvolve sen ekonomia. What the, what's happened with you guys? Kuzê ki sta pasa ku nhos? Vídiu ki N ta faze é un vídiu di konfronta pulítikus, sistéma. É ka vídiu invisti sabe kantu Alex, bu sabe kantu kabuverdianu ki dja invisti la ki dja rapende? Ya, Daniel, ami N sta di akordu abo. N sa fla-u, el oia kuzê ki el fla. El fla ki monti kabuverdianu invisti na Kabu Verdi sta rapendidu. Modi ki abo bu ta invisti na bu país bu ta fika rapendidu? Bu ta invisti na Merka bu ka ta rapende, bu ta invisti na Europa bu ka ta rapende. Agora na bu téra natal ki bu ta fika rapendidu. Pamodi? Bu sabe pamodi ki es ta rapende? É pamodi sistéma pulítiku di Kabu Verdi ta mata povu di Kabu Verdi. Daniel, é kel-li ki é respósta di kel-la. Nos imigranti, nu ka pode kai na influénsia di pulítikus di Kabu Verdi. Nu ka pode kai na influénsia di partidus di Kabu Verdi. Partidus ta prokura ses interesi. Pulítikus ta prokura ses interesi. Agóra N ta fla-u, kual é bu interesi pa bo, pa bu fidju, pa bu nétu? Pa nos ki sta fora di país. Nhos responde-m gentis. Nhos responde-m. Kabuverdianus i kabuverdianas, kel-li é ka diskursu di pulítiku. Kel-li é ka manipulason di pulítiku. Kel-li é bu kurason ki N sta fala ki el. N sta ta fala ku bu menti, ku bu pesoa, ku bu spiritu. Kual é transformason ki ben na bu menti di Kabu Verdi ki é ka partidus ki ta ki bu ta fika ta muda di un pa kel otu? Nhos odja, Kabu Verdi é un país riku. Pulítiku ta fla-u Kabu Verdi é pobri. Ami, N ta odja Kabu Verdi komu un puténsia mundial. Pulítiku ta atxa ki Kabu Verdi é un país pobri. Di mar, nu ta strea água dósi, nu ten agrikultura, saúdi dentu di Kabu Verdi. Transforma água di mar na água dósi. Nu ten produson di sal. ki nu ta sporta pa mundu interu. Sal di Kabu Verdi é di sal di mar, orgániku, puru, ka ten da kímiku, pamodi tudu ilha é dentu di mar. Nu ta produzi sal. Nu ten pexi, ki é konserva di pexi pa tudu ilhas di Kabu Verdi. Ah! Nu ten kes. Na nos mar, la ki baleia ta ba pari. La ki baleias, é ka sô baleia nau, la ki atun ta ba dizova pa ten kel fekundason di ovu i maxu é na agua di agua kenti ki é Atlántiku, pexi más karu di mundu. Nu ten marisku, nu ten tudu, kamaron, lagosta, po, nu ten di tudu ki nu pode faze viveirus di kriasons di piskadus en todu sentidu. Nu ten sol 24 óra. Ti di noti nos sol é forti pamodi nos lua, nos lua, nos nhos repara kuzê ki ta ben. Si bu repara séu di Kabu Verdi é un séu linpu, pamodi nu ka ten indústria, nu ka ten poluison anbiental. Nhos sabe kantu karu ta anda déntu di Merka? Anbienti di Merka é xeiu di fumu di Xina, di Fransa. di nos anbienti é clean. Nos nu ka ten nada ki ta afeta nos sima es ta fla clima, climate change ou warming, climate warm. Nton kuzê ki ta kontise di akesimentu di téra? Anos é zeru na el. Nu ten go, para alén di kela nu ten ventu, nu ten praias di mar ki é pa turismu. Kenha ki ta faze turismu na nos mar? Nhos responde-m, para li. Gentis, kenha ki ta faze turismu na nos mar? Kenha ki ta faze turismu na nos mar? Ah, gentis, kenha ki ta faze turismu na nos mar? N ka sa mexe na koisa. Nhos responde-m, kenha ki ta faze turismu na nos mar? Gentis, nhos responde-m, kenha ki ta faze turismu na Kabu Verdi? Só di turismu anual ta sai bilhons di Kabu Verdi. Si entrau 800 mil, 900 mil europeus na Kabu Verdi, na Sal di Bovista, signifika bu ta multiplikal e ta dau bilhons di dola anual ki kes kadeias hoteleiros ta faze entri Sal i Bovista, desdi ses viajens di avion i tudu koisa. Kuzê ki Kabu Verdi ta ganha di turismu? Zeru. Agora pulítiku ta ben fla-m ki Kabu Verdi é pobri? Modi ki i Riu, Riu é un kadeia internasional. Nu ten Riu, nu ten i i nu ten Tui, nu ten i Miléniu, nu ten Ramilton, nu ten várius kadeias hoteleiros internasional di país di tudu mundu. Normalmenti, kadeias hoteleiras internasional postu na Kabu Verdi. Es ta ba invisti milhons na resorts, ki é uma área grandi pa es faze hotel ki ta leba 800, 8000 algen. Óra ki N fala 1000 algen, é ka sô di kama nau, en todu sentidu. Es es ta ba invisti na nos téra pamodi é riku, anos nu ka ta invisti pamodi é pobri. Modi ki anos nu ten 1.5 milhon di imigranti? É mutu más gosi. Sa poi na 1.5 milhon di imigranti, nu ka ten avion. Nu ten un 737 ki ta viaja entri Lisboa, Praia. É, é, gente, é, é, é absurdo. Abo ku klienti, abo ku aeroportu, nu ten mais de 150 profissionais formadu na aviason. Vale 200 e tal pilotus ki nu ten formadu. Maiorias di pilotu é ka abandona Kabu Verdi. Bu ta atxa kabuverdianu ta voa na tudu parti du mundu, na otu kanpani. Ka ta voa na nos kanpani pamodi nos kanpani ka izisti. Nhos tene sentidu kuzê ki N sta fla nhos? Kabu Verdi é riku. Nhos odja di xinês, Belinda Cabral, modi ki xinês ta sai la di porkaria di Xina. Di Xina pa Kabu Verdi, bu ta ben Merka, bu ta torna ba Kabu Verdi, bu ta torna ben Merka, bu ta torna ba Kabu Verdi, bu ta torna ben Merka, bu ka ta txiga inda Xina. Pamodi pa pa bu sai di Kabu Verdi pa Xina, bu ten ki faze un kaminhu, bu ten ki ba di un país pa kel otu, di kel otu país pa kel otu país, di kel otu país pa kel otu país, ti bu ti bu txiga Xina na avion, ka sa fla na barku nau. Xinês dja toma tudu kumérsiu dentu di Kabu Verdi. Agora, modi ki un xinês ta sai di la di Xina ta kridita pamodi el ta enrikise na Kabu Verdi, agora pulítikus dentu di Kabu Verdi ta fla ki Kabu Verdi é pobri. Xinês antis di ba invisti na Kabu Verdi, es studa merkadu. Nhos sabe na undi ki xinês ba invisti na Kabu Verdi? Pamodi nos imigranti. Si ka tinha imigranti, ka tinha dinheru. Es é ka dodu ki xinês sa invisti na Kabu Verdi sen imigranti. Pamodi imigranti ki ta sustenta família. Tudu dóla ki ta entra Kabu Verdi, Tudu euro ki ta entra Kabu Verdi e ta bai moku pa Xina. Bu ta kunpra arroz na xinês, bu ta kunpra farinha na xinês, bu ta kunpra sukra na xinês, bu ta kunpra ti pon na xinês, mantega na xinês, óleo na xinês, tudu kuza, karni, galinha, tudu na xinês, enlatadus, tudu na xinês, ropa, sapatu, bu ta kunpra sapatu, meia, trus, kalsinha, sution, saia, bistidu, kalsa, t-shirt, bluza, txapéu, Tudu na xinês. Bu ta kunpra tuadja, garfu, faka i i pratu, panela, frijidera, fogon, tudu na xinês. Bu ta kunpra pasta denti, tudu produtu, ti papel di bu linpa ratxa uau é na xinês ki bu ta kunpra. Nhos tene sentidu? Ti papel ijieniku pa bu kunpra pa bu uza na bu kuartu manha na xinês ku ta kunpra. Xinês odja nisisidadi di povu e odja tanben ki povu ta konsigi dinheru di ses familia ki ben imigrason. Xinês ka sta na Kabu Verdi pamodi pulítikus ten kondisons ô ten dinheru, nau. Xinês sta na Kabu Verdi pamodi es sabe ki kel família ki sta na Kabu Verdi, anos é 1.5 milhon di kabuverdianu fóra. Tudu nos, nos família sta na Kabu Verdi. Nton es sabe ki nos ki sta na Mérka, na Európa, nu ta manda kuza pa Kabu Verdi, ta manda dinheru. Nton kuzê ki N krê fla nhos un kuza? Nu, Kabu Verdi sta na un prusésu di tróka di mentalidadi. Ka nu fiksa so na kanbra munisipais ki e ganha. Nhos ta ben odja kanbra munisipals ki ganha, muitu bon, nu ta da parabens pa nu meseba mudansa na kanbra. Nu ta ben odja go kuze ki es ta ben da-nu. Nu ta ben odja si nos vida ta muda. Nu ta odja si alfandega ta muda. Es ta fla, nau, kel-la é guvernu. Nu ta odja si indústria i fábrikas na Kabu Verdi nu ta pode ten. Ah, pamodi kel-la é guvernu ki ta kuida. Bu ka ta odja ninhun mudansa purki dja nu ten storial na 35 anu di dimokrasia nu odja Kabu Verdi bai so pa baxu. I pulítikus di Kabu Verdi duranti kanpanha N sa fazeba vídiu pa PAICV, monti algen ki ka gostaba di mi na PAICV, ki ta repudiaba mi, bira nha fan. Gósi li dja es ganha, es tudu es ta torna bai pa ses kantu ki es staba di konfortu. Kuzê ki N krê fla nhos un kuza, é mutu inportanti, anos nu ka sa para. Nu tene un luta muitu grandi pa nu faze li na Kabu li na es kanal. Xa-m fla, xa-m faze un prognóstiku ki sta ben ten. Nu tene un géra ki sta ben kontese di pulítikus déntu di partidus. Djentis ka kre pa N papia na kel-li. Sta ben ten un géra déntu di partidu pulítikus. pur kauza di interesis propiu na paicv i na mpd. Kel-li N ka sabe na undi ta ba paradu. Ki ta sai a perder é povu di Kabu Verdi. É pur isu ki nu sta li atentu, nos ki ka ta vota, nu ta faze nos kanpanha, Porque ten otus opsons, ten várius opsons ki pode ser tomadu. Porque nu sa ta ben odja Kabu Verdi komu Kabu Verdi ka ta produzi, Kabu Verdi ka tene kondisons, Kabu Verdi ka tene oportunidadi. Kabu Verdi ka Kabu Verdi sta na mizéria i nu sa ta ben odja go kes algen ki pode serba soluson komu es ka tene vizon spiritual Kabu Verdi sa ta ben entra na un siklu mais difísil di Kabu Verdi. E ta nvolve Prizidenti da Repúblika, e ta nvolve Primeru Ministru i e ta nvolve tudu kamada pulítikas dentu di kada un na se partidu. Agora N ta faze es pergunta li, Mo ki povu ta fika? Modi ki imigranti ta fika? Es konjuntura atual é diferenti ku konjuntura di pasadu, a 4 anu i a 5 anu, a 8 anu. Pobreza tendênsia é aumenta, é ka pa reduzi. Mizéria tendênsia é aumenta, é ka reduzi. Prostituison é aumenta, é ka reduzi. Gravidez prekosi é aumenta, é ka reduzi. Duensas konseptivus, ke kazu di sida, sifri, kes duensas, kanser, pneumonia, kes prublemas sosiais, pamodi povu ka sta nutridu. Tendênsia é piora. Saúde, tendênsia é piora. Kriminalidade, tendênsia é piora. Korupson, tendênsia é piora. Pamodi nu odja-l au longu di muitus ténpu, purki di 90 pa gósi Kabu Verdi kabésa baxu. Kabu Verdi perde tudu se esensia ke tinha di Kabu Verdi, ki as ves bu ta fika sen sabe na undi bu ta kumesa. Nen kultura di Kabu Verdi pulitiku ka purdua, es mata kultura di Kabu Verdi. Ka ten ninhun povu na mizeria, mizeria, pamodi un bes nu ka ta viveba na mizeria, un bes pais ta viveba na konjuntura di kel tenpu. Ka ten nun país na mizéria ki ta dizenvolve se kultura. Saku vaziu ka ta sakedu, bariga vaziu ka ta xa-u durmi. Nton nu tene un populason go, jovens tudu ta entra na droga i na álkua pa dizusperu. Mudjer sa ta bebe más di ki ómi. Nu tene un sistema ki ta produzi so festivais i festa. E ka ta produzi nada ki é autosustentável. Nu ka tene konserva di pexi, nu ka tene peska, nu ka tene kondisons, nu ka tene nada. Nu ka ten diamanti, nu ka ten oru, nu ka ten prata. Nu ka ten indústria, nu ka ten fábrika, nu ka ten avion, nu ka ten barku, nu ka ten nada. No nada nu ka ten, no nada nu ka, Kabu Verdi nada ka tene. Ka, djentis, Kabu Verdi nada ka tene. Kabu Verdi tene un koisa, reseita di imigrantis. Un prufesor ta sai ta imigra, pulísia ta sai ta imigra, infermeru ta sai ta imigra, funsionárius ta sai ta imigra. ki ta trabadja na tudu setor, na kanbra, na, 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 na skola, i na, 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 na Inapor, ô na u ki for, na tudu ária, algen ta bandona se trabadju ta pusta na imigrason purki dja el odja ki el ka ten kondisons di el sta más dentu di Kabu Verdi, purki Kabu Verdi ka ten di oferese-l más. Kel dinheru ki un prufesor ta, ta ganha na Kabu Verdi ka ta da-l pa vive trankuilu. Renda é karu, lus é karu, agu é karu, kumida é karu. Modi ki un prufesor ku 4 fidju ô 3 fidju ta ta vive ku 40 kontu, 50 kontu? Bu ten ki paga lus, bu ten ki paga agu, bu ten ki paga tilifoni, bu ten ki paga, bu ten ki paga i renda, bu ten ki bu ten ki kume, bu ten ki paga mininu skola. Bu é un monti kustu. Nhos tene sentidu si ki N sta fala ku nhos? É un país ki ka tene kondisons. É un país ki algen dja murgulha, dja dizuspera. Kabuverdianu sta dizusperadu dentru di Kabu Verdi. É ka pode papia. Ta fazedu manifestason, ta podu pulísia ku AKM pa para povu. Profissionais di saúde faze manifestason, enfermerus, funsionárius di ospital, enfermerus e médikus, doutores, es paradu ku AKM, arma di géra. E pulísia fla un dotor si, Si bu ka kudadu, N ta ratxa-u na rostu, bu ta dexa di disparati. Ta papia ku dotor na rostu si. I si dotor risponde-l, el ta da-l mesmu. I ka ten lei, ka ten justisia, ka ten direitu. Rozana papia un kuza, es kóre kel di trabadju. Kel otu minina, es kóre kel un kuza, tanbe es kóre kel di trabadju. Ilias fla, A justisa é amiga das armas. Kel otu dia, el ba trabadja, atxa kuza riba di meza, koredu. El suspendedu. É un país. Amadeu, Amadeu ka ta da nen papel. Amadeu sta na kadia ilegal. Nton nu tene un país di loukus i loukas. Un país sen rumu, sen direson. É ka ninhun partidu ki ta muda Kabu Verdi. Partidu ka pode muda un país. Nhos poi kel-li na nhos kabésa. Partidu ka pode muda un país. É ka ten kondisons. Ki ta muda un país é u setor privadu ki ta dizenvolve, ki ta da oportunidadi, postu di trabadju, formason, spriensia, produson. É ka, é ka guvernu ki ta muda país. Nhos odja algun guvernu muda Kabu Verdi? I dizenpregu ka omenta konstantimenti, mizéria ka omenta, pobreza ka omenta, kriminalidadi ka omenta. Eso não é kel-li, é faktu, é storial. Modi ki é pusível ki nos imigranti nen nhos ka odja? Ami N sa ta fla nhos, gentis, N ka sa ta sunha nau, N sa fala nhos di storial. N sa fala nhos di realidadi ki nos nu vive. Ami na Mérka, pa más difikuldadi bu ta pasa na Mérka, bu ta konsigi dribla difikuldadi. Ago, maior prubléma ku ka ta konsigi dribla é di Kabu Verdi. Ami N ta rinka nha dinheru pa N ba invisti na Kabu Verdi? Só si mi é dodu. Alén ki ka tene dinheru go, mas sa fla nhos ka. Ago, N sa ta ben toma 60 mil dóla pa N ba invisti na Kabu Verdi, 6 mil kontu pa N ba invisti na Kabu Verdi. Ami é dodu. N ka bon di kabésa. N ka tene juís. Sta algen mar, sta imigranti maradu na Kabu Verdi pamodi e rinka tudu ses dinheru, ses, ses tudu rizerva ki e faze, e faze na Kabu Verdi. Dja e rizolve. Ten un sinhora e faze otel, pilon di otel propi. E txoma-m, e fla-m, Alex, e ten menus di ki 6 anu di se otel. E fla-m, Alex, djuda-m bende otel. Kel otel é 1.2 milhon di dóla. El fla ki el ka pode fika ku kel otel más. Ainda ki otel ta resebe algen, el fla el ka ta, é dimás pa el. Bu ta faze investimentu na Kabu Verdi, bu ten ki ba mora na Kabu Verdi i bu ten ki faze parti di un partidu. Ô bu ten ki fika fóra di asuntu pulítiku, bu ka ten opinion. Si bu ten un otel ô bu ten un enpreza ki abo bu ta da opinion, abo dja lógu abo é un prubléma. Abo opinion é prubléma? Prubléma é ken ki ta toma dinheru ki ka ta invisti pa kon ki Kabu Verdi dizenvolve. Abo ku bu dinheru, imigranti, bu ta rinka, pur izenplu, un 100 mil kontu, ki é un milhon di dóla, bu ta ba invisti na Kabu Verdi, ma abo ka pode papia di pulítiku, abo ka pode papia di u ki sta mal. Si barku ka ten, bu ka pode briga. Pamodi si oa tilivizon ku a briga, bo dja logu dja sta ka só rabu. Ki país ta dizenvolve si? Abo bu ta difende interesi di bu enpreza, pulítiku ta penaliza-u. Abo ta difende interesi di bu povu, pulítiku ta penaliza-u. Purkê? Purki pulítikus di Kabu Verdi ka sta nível di mudansa ki Kabu Verdi sa ta transforma. Kabu Verdi sa ta transforma ma é mental. É pur isu ki es kanal di Voz di Povu li é un kanal é ten un inpurtánsia más di ki parlamentu. Parlamentu é xuxadera, é palamenta. Sima Prinsezito fla, parlamentu palamenta. Pamodi pulítikus ki sta na parlamentu, bu ka ta odja ninhun prujetu sustentável ta sai di la. Bu ka ta odja ninhun prujetu sustentável. Guvernu sta na parlamentu moda ki é kaza di se mai ku se pai. El ki ta manda. El ta faze i ta disfaze. Parlamentu é pa txora. Tudu bes ki N ta odja parlamentu, N ta irita. Pamodi N ka ta oia soluson di diputadus ki nu tene dentu di parlamentu. Diputadus sta sa disfokadu di dizenvolvimentu. Diputadus sta sa ta konflitu entri konpanherus. Ti un fla, vou te ofender até esmaiar. Nu, diputadus ten ki prende, mas ka ta konsigi. Nhos sta la pa projetu. Nhos sta la pa, pa diputadu ten puder, é pa povu ten puder. Diputadu ka ten puder. Diputadu ta ba parlamentu, ma e ka ten puder. E ten imunidadi pa el ka ba kadia, ma e ka ten puder. Pa un diputadu ten puder, e ten ki ten povu se tras. Óra ku ten povu bu tras, bu ta pode xinta go, bu ten povu pa tras pa aguenta-u. Ago, un diputadu ta ba parlamentu, e ten partidu pa tras. Diputadu ten ki ten, e ten ki sta na linha i ideolojia di partidu. E ka ta sta na ideolojia di povu. Un diputadu ka ta abri boka. Nhos obi li. Boa Jailson Cardoso. Un diputadu é soldadu di partidu. Nhos sabe kuzê ki li? Un diputadu ka pode abri boka pa el papia kel ki el ta pensa pa el papia. Pamodi logu el ta tadjadu. Pamodi ten ki ser di akordu a kel ki partidu ta prova pa el papia. É pur isu ki un país nes kondison li ka ta ba pa frenti nunka mas. Bu ta oia un prizidenti di Kabu Verdi, Zezé Maria Neves é é un prizidenti ki ami Zé Maria Neves propi bu Zé Maria Neves disepsiona tudu kabuverdianu. Só algen di PAICV ki ta seta Zé Maria Neves. Nen ka tudu go. José Maria Neves foi un frakasu di prizidenti ki algen pudia speraba pamodi el ta fazeba mudansa. Zé Maria Neves nada, nada, nada el ka ta faze. E a vizita Ilhéu. Ba vizita pásaru na Ilhéu. Pamodi el kre ser padrinhu, pamodi primeru prizidenti ki a vizita Ilhéu. Tanta estupidez di un prizidenti da repúblika, sen vizon. Ago un prizidenti ba vizita, ba, ba vizita Ilhéu, Ilhéu di pásaru, Ilhéu di keli, Ilhéu branku, Ilhéu, pamodi Ilhéu. Será ki nhos sta na projetu di bende Ilhéu? Ilhéu? Será ki sta un projetu pa ben di tras pa bendedu Ilhéu? Ilhéu senpri izistiba, o piskador senpri ta bai la. Abo piskador ta piska la ilhéu. Es ta poi ses tenda, es ta piska, kaba es ta panha ses boti, es ta ben tera, es ta ben bende ses pexi, es ta torna faze otu peska. Ilhéus di Kabu Verdi é ka foku di dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Dizenvolvimentu di Kabu Verdi é povu di Kabu Verdi, ka tene ospital. Abo ta ba vizita pásaru, bu ka ta briga pa ospital di 50 milhons di euro ki dadu ki ka fazedu. Nunka Zé Maria Neves papia na kel-li. Kel-li ki raiu di prizidenti ki nu ten? I algen di PICV ta fla Zé Maria Neves é bon prizidenti. Ami N ka se ki bon prizidenti ki. Kuzê ki nhos ta ntende di prizidenti? Oh, prizidenti ka pode intrifira. Bon, mo ki un prizidenti ka pode intrifiri? Si el é ki pode intrifiri, prizidenti ka pode intrifiri? Pur isu ki Ulisses Correia ta da Zé Maria na, na txon tudu bes. Ti ki es fla-l pa el ba tra dinheru di, di kofri di Stadu pa, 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 pa pagadu se mudjer, di finansa. Ki sai na tudu kau é un vergonha. Mo ki país ta dizenvolve si? Nhos responde-m. Un país ka ta dizenvolve ku pulítiku ta kolabora ku konpanheru na korupson. Un pulítiku ka pode ten un, un, un país ka pode ten un prizidenti, un prizidenti ki é pa da kutornu, pa badja, pa sta na bazofaria. Un prizidenti di bazofaria. Anos, anos, abo é mudelu, anos nu tene-u la pa mudelu. Abo nu tene-u la pa pega pigena? Ou nu tene-u la pa bu pa, pa, pa bu sa ta mostra ma bo é ator? Abo é di filmi? Abo é presidenti? Abo é presi, abo é kel presidenti la ki bu kria ser? Ser padrinhu di kel-li, padrinhu di kel otu, da pa li, da pa la, viaja, bai pa li, manda boka papia bunitu, kel-li. Abo, ami N ka sa ta oia, gentis, ami N ka se ki trabadju ki Zé Maria Neves sa ta faze. Nu ka odja nunhun mudansa. E faze sin, e ka dexa filu Ser enbaixador, kel-la N da-l un nóta puzitivu. N ten ki, gentis, kel ki é puzitivu N ta da. Dispôs, tanben, N sa spéra ki Abron, Abron, Abron Visenti já e ten ki da-l un vetu pamodi, sugundu informason, Abron, Abron Visenti kre ba konkor, e kre konkor nau, sta nomiadu pa enbaixador na Purtugal. Nu sta xintadu ta spéra Zé Maria Neves. Zé Maria Neves, nu sta xintadu ta spera-u. Nu sta xintadu ta spera-u pa nu odja kuzê ki bu sta na el. Nu sta xintadu ta spera-u pa nu odja kuzê ki bu sta na el. Purki Kabu Verdi ka ta muda na kel o mesmu sistema ki nu tene la. Kabuverdianus i kabuverdianas, es mudansa ten ki izisti. Pamodi si nu ka faze es mudansa izisti, mudansa ta muda-nu pa pior. Anos nu debe muda mudansa pa mudansa. Pamodi mudansa izisti, é lei da natureza. Nton, pur isu N ta fla nhos imigranti, nu kontuina ku es movimentu li, purki ami N oia tenpestadi ta ben, ta ben ten grandi prubléma, purki Zé Maria Neves, ki é un prizidenti di repúblika, ki é un midiador, el nada el ka sa ta faze. El nada ka sa ta faze. E Ulisses Correia Silva país dja-l da na pedra. Governo di mpd dja straga país dja sta na E paicv ku kel tudu euforia di kamaras munisipais li dja sta problema na lideransa di paicv. Djentis di paicv ka kre aseta. Ago modi ke bu ta kore di problema? Djentis, ami N ten informason profundu. PAICV sta ta ben un tenpural ki N ka se pior di ki kel ki Janira staba na el. Ma kel-li é pa otu live. Kel-li é pa otu live ki ta ben. PAICV sta ben un tenpural, kel tenpural ta da kansera. Si ka kudadu ta divididu na meiu. Txeu algen di PAICV ta fla, Alex, ka bu fla kel-li, ka kel-li, kel-la. Dja N odja-l. Ami N sa ta odja futuru. Kaba nhos ora ki anhos é ora ki kontise ki nhos ta odja. PCV sta num, djentis, PCV sta num linha di dos, un, un spada di dos fiu. E ta korta pa li, e ta korta pa li. Kel tudu luta ki nu faze pa autarkia, PICV ta ben terminal na géra dentru di PICV nu sta xintadu ta spera. I MPD, MPD sta na txon, MPD si kre es briga, pamodi MPD ka ten kau di bai, e na txon. Abo na txon na undi bu ta bai? So si po koba po entra ma e na txon ku ta fika. MPD sta na txon. I mpd ses prublema é un prublema diferenti di ki paicv. Mpd é di dirota, paicv é di vitória. Mpd ta luta pa el ben ten vitória, paicv sta na vitória. Paicv más di ki vitória ka pode bai, el sta na top. Agora, será ki el ta faze-l pa dirota? E Francisco presidente paicv Janira presidente di assembleia Daniel keli txeu alguen di paicv txeu alguen di paicv ka sta ben kontenti Adalberto Cabral mpd ten 2 frenti di Veiga e di Ulisses Correia Paulo Veiga sa ta ben. Sabe kel-li? I MPD ten 3 frenti. E ten di Veiga, e ten di Orlando Dias, ka e ten di Ulisses. E ten 3 frenti. Ma MPD é ka prublema. Pamodi MPD dja sta na txon. Agora, povu di Kabu Verdi, si PAICV ben da prublema gravi dentru di PAICV, é kel-la ki es ta ben da-nu? Ami N sa ta faze pergunta, N sa ta kistiona. Si PAICV ben briga dentru di PAICV, é kel-la ki é prezenti ki nhos ta da-nu di tudu luta ki nu luta ku nhos? N ta spera ki nhos sta maduru, nhos ka sta kriansas, nhos ka sta levianu Moda kel di di mpd pasa la ku leviandadi. N ta spera ki PAICV tene maturidadi pa pasa kel tenpestadi li ki sa ta ben. Pamodi txeu algen ta fla, Alex, bu sta ta pâpia kuza ku ka sabe. Ami N sabe más di ki bo. N sabe informason. Daniel, Daniel Fonseca Tavares, ael é militanti di PICV, fla 100 pur sentu. Ami N sabe kuzê ki sta ta ben di dentu PICV, purki tudu, é un monti algen di PICV di altu a baxu, diligadu, algen ta manda-m mensajens. Pamodi dja xinti salabanku na PAICV. I kel salabanku di PAICV é ka nada bon pa país. É ta ba afeta na kanbras munisipais, ma kel é otu live ki N ta ben papia ku nhos. É ta ba afeta na kanbras munisipais di kes novus líderes ki ben. Purki kes novus líderes ki ben ka ta pensa moda kel PAICV di pasadu. I ten líderes ki ta apoia un banda, ten prizidenti di kanbra novu ki ta apoia un banda, ten otus prizidenti ki ta apoia kel otu banda. Ami é kela ki ami dja N odja. Não, ah, ah, Daniel, kudin, kudin dizer, Alex, tem alguém mais PICV mais e que, mais e que bo? Não sabe, mas boi PICV, pelo menos bo foi. Daniel, Daniel, que ele é que questão. Mas aquele governo de Ulisses li tem que vai. Que ele para cá fica nunca mais. Que não vem com aquela. Que, que, que eu entro aquele. Kiston ka sta li si li. Ok? Kiston ka sta li si li. Kiston ki sa ta papiadu é un Ami é povu. Ami tudu é ka pa mi é povu. Pa mi N ta papia ben di PICV, óra ki e faze dretu, N ta papia mal óra ki e faze mal. I ami dja N oia mal ta ben. José Maria Neves é un mediador ki ta ajuda justisa koruptu dos tribunais a funsionar a favor dele, de eles. José Maria Neves, kel é Moreno ki skrebe. José Maria Neves, não, obi li. Oh, José Moreno, José Monte, Jorge Monteiro, e Ulisses também é o mesmo. Esse é o mesmo, Farinhas, esse é o mesmo. Zé Maria Neves era primeiro-ministro, Ulisses era presidente da Câmara de Praia. Ulisses veio para, para primeiro-ministro, Zé Maria Neves veio para presidente da República. Esse ficou mesmo, esse acabou nenhum cão não. Que houve mudança. Houve mudança? Que houve. Fica lá mesmo. Fika la mé, ka bu kansa kabesa mau. Nton kuzê ki N krê fla nhos? N ta torna ripiti, N ten un live ki é pa mi N faze ki é di PAICV. N sai pamodi algen di PAICV ta fla, Alex, bo bo é di PAICV ku pode papia. N ten direitu di papia di tudu partidu di Kabu Verdi. N ten direitu di N papia di tudu partidu di Kabu Verdi. N ten direitu di papia di tudu tribunais di Kabu Verdi. N ten direitu di papia di tudu diputadus di Kabu Verdi. N ten direitu di papia di tudu órgons di pulítika i guvernantis di Kabu Verdi. Pamodi mi é kabuverdianu. Pamodi nhos, nhos sta la pamodi Kabu Verdi. Ami é Kabu Verdi. Nton, N ten un relasionamentu inkondisional ku Kabu Verdi. Pur isu ki N ta ben papia sobri es li. Ten algen ki fla, Abo kes líderis di PICV ka sa ta liga-m. Nhos ka sa liga-m inda. Kaba na fin ta ben ligadu tudu pa Alex. Nhos obi se ki N sa fla nhos gentis. Gentis, na fin ta ben ligadu tudu pa Alex. Ta ben ligadu tudu na Voz di Povu. Na fin, N ta garanti nhos serteza absolutu. Na fin, tudu pulítiku, Kabu Verdi interu ta ben, ta, ta ben liga li na kel live li, pamodi li ki povu sta. Es pode briga, es da ataki, es faze tudu kuza. Óra ki txiga na óra di es ben bate-nu na pórta, nu sta li xintadu ta spera pulítikus di Kabu Verdi. Kel, anos nu, nu da PAICV kel grandi power. Agó, kuzê ki PAICV da-nu? Nu sta spera pa nu odja 2025 pa frenti. Nu ta ben odja kuzê ki PAICV da-nu. Nu ta ben odja kuzê ki PICV di ben da-nu. Purki si PICV ka ta obi povu, nton e ka merese konfiansa di povu. N ta torna ripiti mas un koza muitu inpurtanti, si PICV ka ta obi povu, e ka merese konfiansa di povu. Nu ka pode fitxa odju más pa nu faze N fitxa odju pa N ka odja N odja es pon tistimunha Nu ka ten ke di más. Gósi nu ka ta fitxa odju nau, pamodi óki fitxa odju pa bu ka odja es pô-u tistimunha, bu ka sabe kuzê ku ta pâpia. Gósi nau, gósi nu ta ragala odju pa nu ser tistimunhu, pa nu pode pâpia kuzê ki kontise. Nton é pur isu ki N ta fla kada un di nhos muita forsa i muita kurajen. Kabu Verdi é di tudu i para todos. Nu sta li pa nu luta pa un kabuverdianu midjór. N ten un mas otu vídiu ki é es prubléma li di turbulênsia ki é análisi entri paicv i mpd. N tene un vídiu ki N sta ta ben pâpia sobri análisi entri paicv i mpd más tardi. Ok? N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you. Un beju pa kada un di nhos. Thank you, thank you, thank you.